Byddai'r disgyblion yn treulio'r diwrnod yn cael blas ar nifer o wahanol swyddi. Hyfryd gen i. Roiwch i'ch jwmp, Mrs Bowen Harris. Ar y trampolin. Byddwn ni'n gwahodd gweithwyr o wahanol feisydd i siarad â'r plant. Trydanwr, nyrs, cyfrifydd. Plymer, pobl prind ydy yma. Un diwrnod, amrywiaeth y swyddi, cyfle cyfoethog i ddisgyblion i feddwl am y byd gwaith, i ystyried yn ddwys ar y psiynau sydd eu blaenau nhw, ac ehangu gorwelion nhw. Ardderchog, Miss Matthews. Dechreuwch ar y gwaith. Diolch, Mr Ellis. Greg, ti siŵr bod chdi eisiau creu'r holl waith mewn chdi dyn? Mae dyled swydden rôl newydd i'n cynnwys gyrfaoedd. Ia, ond dim rhaid chdi fynd allan ar y ffordd i brofi dy hun, ag oes? Mae'n flin dy fi? Ti wedi cael profedigaeth ofnadwy. Does neb yn cwestiynu dy allu di. Diolch yn fawr. Ia, ond da ni'n poeni amdana chdi. Da ni'n eisiau chdi gor-wneud hi. Ni? Siarad efo Beca ddyn ni bore yma. Greg,